yuh come over mi yard a come bad mi up for? Yo, man, mek di soldier boy deh haffi lift up, yuh know. Man, yuh haffi lift up. Lift up from weh? A man run this. Run what? Yuh come a people yard, run people yard, yuh presumptuous and bright so. Yo, come like yuh nuh know, man. Yuh nuh know mi either. Yuh come inna mi yard and deh pon mi step a come bad mi up. Mi nuh haffi know yuh. Oh, di Yuh know seh a man run off this. Ah. Yo, man, mek man have a clot Glock 40. Clot pon wah? A tek mi machete and chop yuh shit. Yo, yuh know seh a true yuh a woman mek yuh a gwaan so. True yuh know seh man nah do nothing, yuh know. Man, yuh haffi mek mi lift up mi spatula fi yuh, yuh know. Yo, man, mi spatula fi reach yuh jaw corner, yuh hear? Yo, man, yuh mek mi haffi clot Glock 40. Come, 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 come! Yo, yuh nuh know seh a man run di ground. Okay, yuh know, mi don't feel comfortable wid yuh a mi yard right now, yuh know. But what kinda come, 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 come yuh a come talk bout yuh can give mi? Yo, a big Glock 40 man a squeeze, yuh know.